Madam, misie, bonswar ek bienveni dan nou zournal an kreol. Dabor, nou get bann gran tit nou zournal. Azordi, le 25 zanvie, zour ferye, kominote tamoul inn selebre Thaipusam Kavadi apre 10 zour karem. Se dan lafwa ki bann devo finn prosed a bann lapriyer spesial. Bann lapriyer an loner Bondie Muruga finn koumanse bien boner zordi, lapriyer dan kovil ek 108 letour kovil, prosesion apre Kavadi avan ki retourn dan kovil. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn partisip a bann lapriyer dan kovil Kailason zordi gramatin. Yer swar, sef gouvernman finn deplase dan plizier lezot kovil. Nepli ena okenn warning siklonn dan Moris, Candice pe kontign elwagn li, me lamer pou res move. Bann klas pe repran normalman demin vandredi dan tou bann lekol. Minister Ledikasion finn emet enn kominike zordi tanto, bann kres osi pou res ouver. Ek deor, Prezidan franse Emmanuel Macron an vizit ofisiel dan Lenn pou selebrasion Republic Day demin. Ou pe swiv nou zournal an kreol. Dabor, enn tre bonn fet de Thaipusam Kavadi a lakominote tamoul ek bann devo Bondie Muruga. Azordi konze piblik, finn ena bann selebrasion Thaipusam Kavadi atraver pei. Apre 10 zour karem ek bann preparatif pou rans Kavadi, bann devo depi boner finn koumans fer bann lapriyer, finn fer prosesion, finn al kovil. Enn moman sakre an loner a Bondie Muruga. Nou zournal pou grandman konsakre a sa zour spesial la. Ek zisteman, zordi gramatin, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek plizier digniter ek personalite finn partisip a bann lapriyer dan kad Thaipusam Kavadi dan Arulmigu Sockalingam Meenakshi Ammen Kovil, Kailason, larout Nicolay. Bann lapriyer an loner Bondie Muruga, Thaipusam Kavadi, ki selebre pandan mwa Thai apre 10 zour karem. Reportaz. Arulmigu Sockalingam Meenakshi Ammen Kovil dan Kailason ti bonde azordi pou vener Bondie Muruga. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti laba pou partisip a bann rit ek ritiel pou obtenir gras de fis de die Shiv. Se Swami Somaskanden Purukul ki finn fer bann lapriyer. Kan nou ador Bondie Muruga, nou angaz nou pou transform nou de tout an tou, puiske so lenerzi, li dinamik, li inspir nou fer penitans, par so gras, nou ameliore, nou metriz noumem e nou vinn pli konplezan ek spiritiel. Prezans egalman de bann lezot personalite dan Kailason azordi, parmi Prezidan Repiblik, Prithvirajsing Roopun. Se inpe apre midi ki bann prosesion finn koumans ariv dan tanp. Fer boukou lapriyer, pans a Muruga, seki linn fer pou nou, seki linn donn nou, bann kado, fami an bonn sante, tousala. Pou mwa, enn gran zour zordi, hein, donn nou kouraz, lasante. Nou bien fer lapriyer, nou bien organize toulezour, nou al kovil toule gramatin tanto. Kouma azordi, nou pe selebre li avek boukou de kouraz, boukou de divinite. Espere Bondie Muruga donn nou tou so blessing. Bann devo finn antam enn karem 10 zour pou kapav gagn benediksion Bondie Muruga, ki nou osi apel Kartike. Se enn Bondie tre, tre elektrik, tre, tre pwisan. Li protez so bann devo avek so vel, setadir nou bizin gard nou sinserite avek li. Vel, se larm Bondie Muruga. Trwa parti sa lans la, zot reprezant pwisans, lintelizans ek viktwar. Sinbol de rid semin de spiritialite, Thaipusam Kavadi, li enn ritiel de pirifikasion ek viktwar lor swa. Ek yer swar ti dernie lanwit lapriyer dan bann tanp avan ki selebre Thaipusam Kavadi azordi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn fer le deplasman dan plizier landrwa pou asiste a bann lapriyer. Reportaz. Thaipusam Kavadi, se enn peryod ki bann devo konsakre a venerasion die Muruga, enn peryod ferver, sakrifis ek devosion an loner die Muruga. Karem 10 zour avan selebrasion sa fet relizie la, li marke par bann lapriyer toulezour dan bann tanp, kouma isi dan Mon Dezir Alma Mariamman Kovil, kot Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti asiste yer swar a enn seans lapriyer. Bann lapriyer ek san devosionel ti osi rezone dan Verdun Mariamman Temple, kot sef gouvernman ti prezan. Li ti akeyir par bann manm de sa tanp la ek osi bann devo avan seremoni lapriyer. Antan ki Premie Minis, li pran lapenn tir sa meeting pou Thaipusam Kavadi. Donk, sa montre ki linportans li donn a sa gran fet ki nou apel Thaipusam Kavadi, ki nou selebre an loner de Murugan. Ti osi resanti mem ferver ek devosion dan Valeta Kovil, kot Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti osi prezan. Pou nou, se enn gran plezir pou akeyir Premie Minis. Nou donn li kouraz e nou dir li nou ansam avek li e nou pou touletan ansam avek li. Apre seremoni lapriyer dan tanp, bann devo finn retourn kot zot pou konfeksionn kavadi ki zot finn sarye zordi an prosesion ziska kovil. Bondie Muruga, li osi koni kom Kartikey, garson Bondie Shiva ek dees Parvati. Muruga, li enn divinite ki protez so bann devo, li osi reprezant lasazes ek lalimier. Dan bann reprezantasion, nou trouv li avek enn akseswar ki apel vel, vel ki reprezant lapwisans, lintelizans ek laviktwar. Thaipusam Kavadi, li selebre an loner Bondie Muruga, kouma nou apel li Kartikey. Li garson Shiva ek Parvati. Sa fet la fer pandan mwa Thai, zeneralman ant mi zanvie ek mi fevriye, pandan plinn linn ki koinsid avek zetwal Pousam. Se enn fet ki ena pou lorizinn personaz Idumban ki finn mor dan enn konba ek li finn resisite par Bondie Muruga an sign de pardon. Muruga alor finn proklame ki tou bann ki pou port kavedi ziska so tanp pou gagn so lagras. Li finn pran le Shivagiri, Shaktigiri, e ki reprezant sa de somo la, ki reprezant lazistis, laglwar, lasazes, larises, laperseverans. Muruga se sef bann larme seles, divinite de lazenes ek lager. Li ena kom animal de konpagni enn pan ek dan so lame li tenir enn vel. Se enn lans ki reprezant lapwisans, lintelizans ek viktwar. Muruga, le vetri, se laviktwar. Kot nou demann lagras de Muruga, tou sa panse inter ki nou ena, nou ena prosperite, benediksion e sirtou pou nou viv an pe dan nou pei, atraver lemond antie. E dan sa bann moman la, kot tou bann fidel finn rasanble zot, spiritielman, fizikman, e sirtou pou gagn sa gras de Lord Murugan. Bondie Muruga li prokir lafors, proteksion ek bann mwayin de sibsistans a so bann devo. Li ed tou bann dimoun ki vener li atenn sikse san larogans. Se enn zanfan divinn ki ranpli avek lamour, konpasion. Li osi koni kouma Bondie de labote, li reprezant sazes, lalimier ek li efas lobskirite. An sa zour de kavedi la, bann devo zot pran par dan enn prosesion, zot port zot kavedi lor zot zepol, ouswa lor zot latet enn resipian ki kontenir dile ki nou apel li pal kodam. An sa zour sakre la, si ena gro soley ouswa gro lapli, tou bann devo zot konverz ver bann kovil ek zot marse. Se enn parkour ki sinboliz enn semin difisil ver laspiritialite. Kouma nou trouv li, Thaipusam Kavadi, se enn moman de devosion ki nesesit boukou sakrifis. Bann ritiel finn koumanse minwi, kot bann devo finn al dan bann kovil pou bann lapriyer spesial ek sirtou pou akonplir le ritiel kot bizin fer 108 letour kovil. Enn lekip de laredaksion ti dan kovil Saint Julien d'Hotman Subramanian Tamil Society boner azordi. Se premie selebrasion Thaipusam Kavadi pou koup Souben. 5 er dimatin, Nirusha ek Murugan ti'nn fini rant dan kovil pou partisip a bann ritiel an loner Bondie Muruga. Set ane-si, li tre spesial pou nou, vi ke lane dernie nou marye. Set ane-si, se nou premie kavedi ansam. Alor, se enn gran lemosion. Nou leve to le matin, nou fini pran nou bin, nou fini fer lapriyer lamezon. Answit, nou vinn kovil, nou fer nou letour kovil. Answit, nou donn nou ofrand, setadir nou argent. Mo demann Muruga donn nou so lagras, so benediksion pou nou res bien toultan ansam. Thaipusam Kavadi, li enn de bann prinsipal manifestasion devosion parmi bann fidel. Depi minwi, bann bhaktan, setadir bann devo, ti'nn koumans 108 letour kovil ek pal abhishegam, setadir deversman dile lor statiet Muruga. Zordi, zour Thaipusam Kavadi, enn zour spesial, kot nou bann bhaktan, nou bann devo, vinn dan kovil tre boner pou fer letour kovil. Apel sa Kovil Valam. Letan bann dimoun fer sa letour kovil la, zot gagn enn lalimier dan zot mem, e li tir tou bann negativite ki ena dan zot, li aport pozitivite. Ena bann dimoun pa kapav fer 108, sirtou bann vie, at least zot fer trwa letour. E la, zot vers sa dile la lor Mourouga ki reprezant lapirifikasion de lam. Seki pa lev Kavadi ki fer sa. Sa lane la, Sadasiven Kisnasomi pou port Koyil Kavadi, enn kavadi o non sa tanp la. Pou mwa, li enn gran zour pou mwa zordi. E mo pe lev Koyil Kavadi pou Kovil isi. Li enn gran responsabilite. Trouve dan kavadi la, pena foto Mourouga dan kavadi la. Dan tou kavadi, pena foto Mourouga. E ladan, pena foto Mourouga, parski sa kavadi la, li reprezant Mourouga mem sa. Limem ki vers so dile avan. Lerla apre tou kavadi verse. Dragon ki sorti le premie, ena le Lord Mourouga dedan, ki swivi par le Koyil Kavadi, epi nou ena Idumban, li le gardien de Lord Mourouga. Depi yer, nou pa pe dormi ditou, se pou nou, se enn lafwa o Die Mourouga ki nou pe fer sa, ek nou fer li avek enn kontantman, avek lazwa. Mourouga li venere sou plizier nom, kouma Skanda, Kartikeya ou Subramanya. Bann fidel zot exprim zot gratitid ek zot devosion anver li, zordi, enn zour ki dedie a li. Nou fer nou lapriyer lamezon, pi mo papa kontan vinn boner Kovil, nou fer lapriyer dan Kovil osi. Avan nou sorti, nou tom lor lipie gran dimoun e nou met kavi dan lame. Mo bien ador Mourouga. Touletan koumadir pou Kavadi, enn diferan feeling koumadir gagne. Koumadir kone Bondie avek ou sa ler la. Demann proteksion de lafami e, vwala, pou nou fer boukou progre, sirtou bann zanfan, zot ena zot lavenir devan zot. Malgre enn letan lapli, bann devo finn atann sa moman la pou zot fer zot lamars spiritiel. Laswit nou zournal apre sa poz piblisite la. Dan enn kominike ki inn emet zordi tanto, Minister Ledikasion pe inform piblik ki bann klas pe repran normalman dan tou bann lekol piblik ek prive demin vandredi 26 zanvie 2024. Bann klas pe repran dan lekol maternel, primer, kolez, bann sant formasion MITD, Polytechnics Mauritius ek bann liniversite. Minister Legalite di Zanr ek Bien-et de Lafami, li osi de so kote, li pe dir ki bann kres ki kapav opere, zot kapav ouver demin ek zot bizin asire ki ena tou bann kondision sekirite ek saniter pou akeyir bann zanfan. Bann ofisie minister demin pou lor terin pou fer bann spot check. Ek National Disaster Risk Reduction and Management Centre ki inform nou ki Special Mobile Force ek Mauritius Fire and Rescue Service, bann ponpie, finn fer enn dizenn intervansion azordi dan plizier landrwa, notaman pou anlev bann obstriksion depi bann larout dan Port-Louis, dan Stanley, dan Curepipe, Rivière des Anguilles, Mahebourg, Morcellement Saint-André ek Grand Gaube. Dan Kanal Dayot osi, bann otorite finn mobilize pou retir bann obstriksion, sirtou dan Grande Rivière Nord-Ouest, kot bann pie finn tonbe. An paralel, finn netway bann drin dan bann rezion Montagne Longue, Trianon ek Grand Sable. Sa bann lexersis la pou kontigne, pou ki asire ki delo sirkil kouma bizin ek osi asir sekirite tou dimoun. Bann nouvel deor, prezidan franse Emmanuel Macron finn ariv Lind azordi pou enn vizit de 2 zour. Prezidan franse, li linvite doner Premie Minis indien pou selebrasion Republic Day demin. Se dan laeropor Jaipur ki minis indien dezafer etranzer, Subramaniam Jaishankar, finn akeyir prezidan franse. Premie Minis indien Narendra Modi pou resevwar Emmanuel Macron zordi swar pou enn banke deta. Demin, dan New Delhi, zot pou asiste ansam a enn gran parad militer dan kad Republic Day. Nou get enn kou asterla ki letan pou fer aswar ek demin matin. Bann niaz depi sidwes pou afekte letan pandan lanwit ek demin matin, prinsipalman dan rezion wes, lesid ek plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek 24 a 26 degre lor lakot. Kouma ou kone, nepli ena okenn warning siklonn dan Moris depi 1 er zordi tanto. Ek la, pe atann ki ena bann niaz ki devlope demin apremidi dan lenor, nor-es ek enn parti Plato Santral avek lapli ek inpe loraz. Tanperatir maximal lor Plato Santral pou ant 27 ek 29 degre ek 30 a 33 degre lor lakot. Divan pou soufle depi sid-wes enn vites 20 a 30 kilomet er avek bann rafal 60 kilomet er. Lamer andeor brizan pou kontign res move avek laoul 4 met ek bann mare tanpet kapav afekte bann rezion lor lakot les, lesid ek lwes. Bizin evit fer bann sorti lor lakot ek dan lamer. Mare bas demin matin, 1h52 ek midi 49. Mare ot, 19h45 zordi ek demin, 7h56. Soley finn kouche 18h55 ek soley pou leve 5h49 demin matin. Nou finn ariv alafin nou zournal. Mo remersie ou pou latansion ek mo swet ou enn tre bonn sware sur les chaînes de la MBC. Bonsoir.